Marcos Kapitulo 13. At inyang duwal neking pisamban, sinabi na keya ning metong karingkeyang alagad, Mayestro, lawan mo, nanulat ang batu at nanulat ang baledeti. At Jesus sinabi na keya, akakit mo deting mga ragula bale? Alaping mitaga na batong makatumpak king lupa ng batu, aye malasak. At inyang makaluklukya king bundok dading Olivos, king arapan na ning pisamban. Kitang dakeyang makabukod di Pedro at Santiago, at Juan at Andres, ngara. Sabihan mo kay kami, kapilan la malyari ding bage adeti, at nanong maging tanda nung umenong mituparan, ding kay ganaganang bage adeti. At Jesus, pigmula ng sinabi karela, mingat kayo, banginuman en ako alili. Dakalla ding datang king lagyuko, sabianda, ako pinya, at ililiro ding dakal. At nung damdaman nyo ing pamipamok, at ing alingongo ning pamipamok, eko pa'y gululog, kailangan king mapalyari la deting bagay, dapat aliwa pa ing kawakasan. Hulinging bansa, talakad sa langking bansa, at ing kayarian sa langking kayarian. At datanging ayun king miyaliwang karinan, at mikadanok. Deting bagi adeti mula noning kasakitan. Dapat ingatan nyo ing kekong sarili. Uling ibera ko karing piyo kuman, at karing sinagogas mabatbat kayo. At miyarap ko karing gobernador, ampon ari king uli ko, king pamipatutu karela. At kailangan king ebanghelyo, mipanaralya pa mo karing hanggang bansa. Nung idalaran ako man pin karing piyo kuman, bara kong ibe, yun na kababali sa pamo ingke kong sabihan. Nung itang miyabeke kayo, itang oras sa ita yang sabihan nyo. Uling aliwa kayo ing manyabi, nung ing Espiritu Santo. Ating kapatad alalaki, ibiyene king kamatayan ingke ang kapatad alalaki. Ating iba ingke ang anak. At ding anak, talakad lang laban karing mangatwara, at papatera la. At ding sablang tao, ikasaman da kayo king uli na ning lagyo. Dapat ing manatili ang gaking kapupusan, miligtas siya. Dapat pamanakit chupin king mabagsik a pangalasak, abakatalakad king ena dapat pagbilyan. Ing babasa, talastasana. Kanita ding manok nangan Hudeya, tumakas lang ume karing bundok. Ating atyuking bubungan ene huldas, at elingub kilub, bangkuma na anumang bagay king balena. Ating atyuking marangle ene mibalik, kumaking balabal na. Dapat kaluluno ding mabuktot at pasuso, karingaldo adeta. At manalangin kopin, king esa malilyari king panahon na ning dimla. Uling karingaldo adeta, mika ating kalungkutan, ay pamilyari, manibat king kamumulan a pamaglalang, king lelanganan ng Diyos, ang gangeni, at kapilan man, ena malyari. At nung ingginu, eno pakuyaran ding aldo adeta, nanumang laman, alang biligtas. Dapat king uli rading pili, a pinili na, pepakuyad no ding aldo adeta. At kanita, nung ninuman sabya na kay kayo, oy ni Kristo, o kaya, oy tangketa, eko maniwala. Uling luntola ding eto tong Kristo, at eto tong manula, at pakit lang tanda at makapagmulala, balang makapirahit, nung malyari,
karing pili. Dapot maningat kopin, o ini, pepauna ko nangang sinabi kay kayo. Dapot karingaldo adeto, pangalabas na ning kalungkutan ay ito. Ingaldo dalong dumiyo, ating bulan na ibye ing salana. At mga nabula ding batuin, manibat banwa. At pasigalgalla din kayo pa yan at banwa. At kanita, ing anak ning tao mayakit siyang datang atyo king biga, king maragul a kayo pa yan at ligaya. At kanita, tuburano ding angeles, at tipunan do ding kayang pili, manibat ka ring apat aangin, manibat king wakas ning gabun, aga king wakas ning banwa. Ngeni manibat king dutong a higera, pag-aralay niyo ingalimbawa na, nung sasagiwane sa nga at mamulong ne, baluyo na malapit na ing kaleldo. Makanyan mo naman ikayo, pamanakit yung malilyari no deting bagay adeti, baluyo na malapit ne ing pasbul. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, lumipas ing daying iti, ay malyari itingan. Ing banwa at gabon lumipas, dapot ing sinabi ko, lumipas. Dapot tungkol king aldo ay ta at oras, ninuman alang makabalo, nung kapilan datang, ding angeles man banwa, ni ing anak man, nung emo ing iba. Mingat kayo, maglame kayo at manalangin. Uling balo nung kapilan ing panahon. Antimoing taong mineking aliwang labuat, alikwane ing balena, at binyena karingkeyang ipus ing kayupayan. At balang metong karela king sarili ng katungkulan. At inutos na naman king bante pasbul ing maglame. Maglame kopin, uling balo nung kapilan niya datang ing ginunan ning bale. Nung kinggat panapon, o nung king kapitangan bengi, o nung king pamanulawok ning manok, o nung king abak. Magkang datang yang bigla, dasnan akong matutod. Ating sasabihan ko kay kayo, sasabihan ko ngan karing sabla, maglame kayo.